guys, kita orang tengah tunggu styrofoam nih, takut terbang. Tadi udah terbang banyak kali dah. Iya. Mami. Tuh kan, tengok angin kuat di sini. Malaysia angin sangat. Angin kuat gila dekat sini guys. Aduh. Cepat-cepat, ini kena cepat-cepat ke atas nih, kalau tak terbang. Iya, tunggu sekejap. Hanya ke transport dulu. Mari kita masuk guys. Sekolah. Oke, Central Kitchen yang sana untuk dine-in punya. Ya. Tawar. Bye-bye auntie. Ya kan? Thank you. Ya, buka kasut dulu. Ini maghrib, nanti Arif cerita ya. Arif nak maghrib dulu, nak kemas-kemas dulu semua. Aku cakap yang pasal MDPJ itu Betul. pas tu kan bila you nak rehat ke apa ke kan tinggal naik. Dan I pun setuju, kita kalau boleh kita tak nak banyak problem lah ke depannya kan. Kita tak nak banyak problem gitu. Kalau kata kita duduk dekat kedai kat luar tu, firstly macam-macam manusia tu. Dia tu kan sepatutnya tu plus one, maksudnya kita bayar 3 bulan sewa. Itu tu dah consider rental first month, kita dah consider utility, kita dah consider deposit. Tapi ternyata sebenarnya kita kena, instead of bayar 3 bulan, kita kena bayar 4 bulan. Dan 2 bulan tu deposit. Deposit tu bukannya nak hilang. Kita tak payah pening pasal naik sewa dalam masa 2 tahun. It's not bad lah. Sedangkan kat sini dah semua pakat naik kan. Cuma ada apartmen tepi-tepi tu. Iya, lagi apartmen apa semua, tambah lagi dalam masa 2 tahun ni, lagilah mahal katanya. Tapi kita masih naik tempat ibu. Tapi of course abang nak confirm dia akan naikkan banyak waktu lepas 2 tahun tu. Jadi lepas 2 tahun tu kita lagi sekali lagi fasa macam ni juga kita akan lalui. Tapi mungkin di sana kalau Allah izinkan bergerak ke tempat yang lebih besar lagi daripada yang sekarang. Kita dah beberapa kali ya diuji Allah di fasa aku tak tahu kau nak buat apa, aku nak kau berserah je dengan aku. Apa jadi sekalipun, usaha je, running je, usaha sehabis baik. Dia lebih tu Allah kata on. Kalau ada yang kata tak on aja buatnya. Itu je. InsyaAllah boleh. Neng Anis boleh. Hai korang, selamat malam. Coklat my favorite yang daripada si Akchong tuh. So tadi Arnis lepas maghrib mandikan anak-anak, bagi anak-anak makan, setelkan semua, kemas bilik, kemas rumah, tek-tek bengek sana sini. Yang akhirnya anak-anak udah tidur dalam pukul 10 lebih lah. Menjak Ziad masuk darjah ini kan wajib pukul 10 tuh udah kena tidur lah. Jadi anak-anak udah settle tidur. That's why kenapa Anis tuh jarang buat live malam dengan Faisal atau Faisal sahaja yang live, karena Anis harus uruskan anak-anak pukul 10 kena teman di orang tidur. Tuh ya Faisal baru nak makan guys. Ini sekarang pukul 11.
Jadi kenapa Arnis buat Sembang Pompang macam nih, sebab kena tunggu anak-anak tidur dulu baru Arnis ada masa dengan tenang nak buat Sembang Pompang dengan korang. Faisal daripada tadi setelkan kerja dia, Arnis cakap dengan Faisal malam ni tak payah live, Arnis tengok dia dah penat sangat. Belum lagi uruskan icebox, sebab kalau icebox datang tu dia kena filter mana yang pecah, so kita boleh claim lah dengan supplier. Baru siap, dia baru nak makan dinner pukul 11 guys ya. Oke. So apa yang Aris nak sembang dengan korang dekat sini. Lagipun Aris lama tak buat vlog, ya Allah rindunya. Last Aris buat vlog panjang masa Zian masuk darjah ya, hari first day di sekolah. Teringin-ringin sangat Aris buat vlog macam biasalah dekat YouTube ni, karena apapun YouTube ni macam rumah kedua Arnis di Malaysia. Segala cerita, segala perasaan Arnis tumpahkan dekat YouTube ni. Busy guys, Arnis tak boleh buat YouTube atau vlog panjang-panjang karena Zea semakin kesini semakin lasak. Ya, even Arnis balas customer pun, ya Allah, bunyilah bergaduh, bersilat, berkungfu, dia tarik rambut Arnis, dia tarik tudung Arnis, dia baling handphone, dia tuh high attention gitu kan. Jadi kalau Arnis tak eye contact dengan dia, kalau Arnis tak fokus bagi perhatian dekat dia, dia akan jerit-jerit. Dia kuat jerit guys ya. Untuk live ke bilik sebelah-sebelah atau misalkan Arnis buat kerja ke, dia akan menjerit-jerit macam tu. Even misalkan baba tu dia musik, dia nak musik, dia suka musik kan. So Aris bagi musik dah bagi dah musik dia akan tetap menjerit, tak tahu nak apa. Kadang-kadang memang betul-betul kena fokus lah jaga dia tuh gitu kan, berbeza dengan si Ahmad Ziad. So itu kenapa reason Arnis tak buat vlog. Banyak DM juga dekat Arnis IG atau ada yang komen kan dekat YouTube, Arnis bila nak buat vlog, kenapa tak buat vlog lagi. Kadang-kadang bila dah satu hari full kerja kan, urus live lagi, production lagi dengan Zea lagi, malam nak buat live, malam nak buat vlog atau pagi tu mood tu dah hilang. Dia macam aduh tak payahlah nantilah macam tu. Kadang ada mood tapi tidak ada kesempatan yang ngam dengan masa tu. So itulah guys, baru hari ini ya Arnis nak buat vlog. Banyak juga lah Arnis nak cerita dengan korang, update daripada kehidupan kami. Daripada mana dulu ya? Korang dah siapkan makanan? Yang ada makanan sehah boleh dikukus, boleh digoreng dulu, and then kita sembang pompang lah malam ini ya. Biasanya kalau malam tuh anak-anak tidur lena lah, apalagi Zea ya. Tenang sikit lah Arnis nak buat kerja, nak buat vlog macam ni. So Arnis akan bercerita daripada mana dulu ya. Actually Arnis tengah sakit kepala guys, 2-3 hari ini sakit kepala, mungkin terlalu banyak benda yang Arnis fikir. Arnis nih jarang sakit, tapi boleh sakit apabila banyak yang dipikir. Arnis baru perasaan, abang sakit kepala rasanya demam. Mungkin sebab banyak fikir kot ya. Oke, kita bahas satu-satu guys. Kita update satu-satu. Oke. Yang pertama Arnis tuh ada idea nak bawa Salwa ke sini. Mungkin ada yang follow dekat IG atau WhatsApp Arnis yang sedikit banyak Arnis dah cerita benda ni. Boleh dengar cerita sepenuhnya dekat YouTube inilah. Lagipun dekat IG dan WhatsApp tuh tak bercerita secara full gitu ya. Jadi Arnis apapun akan cerita dekat YouTube. Arnis beritahu Faisal yang rasa nak bawa Salwa lagi ke sini, tapi untuk waktu jangka yang lama untuk jaga Zea ya. Tapi masalahnya visa. Sedapnya. Kenapa akhirnya Arnis decide nak Salwa datang ke sini lagi untuk teman Arnis dan tolong jaga Zea. Hari itu Arnis betul-betul burn out, yang betul-betul ya Allah rasa nak mengamuk. Mana taknya korang, daripada sekarang pukul 4.30 Arnis dah bangun, siapkan breakfast, lunch, bekal Zia, production, live lagi, packing lagi, Zea lagi. Masya Allah tabarakallah ya, anak kedua ni kan ya. Tukar baju je boleh jadi 5 ke 6 kali. Basah lah, kena coklat lah, kena makanan lah, panjat lah sana sini lah, kena conteng pen lah, apa, mandi jangan tanya berapa kali ya. Memang betul-betul lasak, sampai kan kadang-kadang energi Arnis aduh ya Allah. Ada satu hari tuh Arnis macam nak mengamuk, burn out kot ya. Yang pada akhirnya aduh tak boleh macam ni, sebab situation dekat rumah ni kan sempit sangat dan tak ada space untuk Zea bergerak, sementara budak tu lasak. Again kita akan cerita dulu pasal Zea. Zea akan dikurung lah, bukan dikurung, diam lah anak-anak di bilik sana kan. Bila keluar je dia akan happy, akan kucar, akan ambil cireng lah, tahu lah, kacau staff lah. Dan Ani tuh rasa feeling guilty dengan staff karena dia orang tuh nak kerja, bukan nak mengasuh Zea atau
Ya mungkin sekali-sekala, "Hai Zea," macam tuh oke lah, tapi bila dengar jeritan, dengar Zea nangis, orang pun akan bingit, orang pun akan tak selesa, betul dah. Arnis pun yang emak dia dengar si Zea ni jerit-jerit, apatah lagi dia orang. Mungkin dia orang, "Hai," tuh macam yalah basa-basi je lah kan, anak bos gitu kan. Itu yang Arnis pikir. Yang kedua, kasihan anak-anak. Tak boleh salahkan di orang, tak boleh salahkan, tak ada yang salah lah dalam situasi sekarang nih kan. Cuman Arnis kena do something dengan Faisal untuk sekarang nih, untuk kebaikan semua, kebaikan bersama. Kasihan dengan anak-anak yang duduk diam dekat sana. Lepas tu jomlah kita bayar semula masa kita akan pergi ke playground contohnya petang. Tapi bila petang tu kadang-kadang kita dah drain energi, dah tak ada energi. So kita tak pergi juga. Jadi hari-hari macam tu je, mungkin bosan, jenuh, terperap. Decide Arnis nak bawa Salwa ke sini lah. At least kalau Salwa ke sini boleh tengok-tengokkan anak-anak. Dan Aris tanya-tanya dekat IG, Aris tanya-tanya dekat chat GPT, semuanya antara dua, visa yang sambung-sambung macam tu atau ambil visa med. Dan hari ini Faisal pergi ke immigration pagi-pagi. Alhasil kalau visa yang single entry visa tu kena beli dekat sana, ya. Nanti kalau yang kalau extend 2 bulan tu dekat sini lah, dan maksimal paling lama 5 bulan dan tak boleh lebih guys ya. Immigration cakap macam tu sebab bukan ada keperluan emergency ke apa. So info daripada immigration macam tu, Anis discuss dengan Faisal tadi pagi tu, macam leceh juga ya. 5 bulan je. Sementara Arnis tuh kurang-kurangnya 1 tahun lah sebelum Arnis masukkan Zea ke daycare. Tahun ini Zea 2 tahun, mungkin tahun depan dia 3 tahun. So kita orang punya plan tuh 3 tahun nak masukkan Zea ke daycare supaya dia berani, dia ada activity kalau dekat school, dan Arnis pun boleh bekerja dengan tenang lah gitu kan. Daripada hantar ke pengasuh, kita orang memang betul-betul tak percaya. Mesti korang pun bertanya-tanya, kenapa tak ambil pengasuh je yang balik hari ke, atau kita hantar ke pengasuh. Aris dengan Faisal tak percaya korang. Sebab dari awal kahwin pun, kan planning tu Aris nak jadi suri rumah yang jaga anak-anak. Aris pun tak pernah berenggang lama dengan anak-anak. Tak ada siapa-siapa dekat sini dengan isu-isu berita-berita di luar sana yang penderaan lah, pencuaian lah, apa semua, kecuaian lah, apa semua. Jadi Anis tuh takut dengan Faisal, tak percaya. Kan kalau dengan adik sendiri, family sendiri, takkanlah ada dera atau apa gitu kan. Lagipun Salwa di sana tuh cari-cari kerja, dia tak dapat-dapat korang. Dia selalu update dekat Arnis. Baru interview tapi tak dapat, interview tapi jauh. Banyaklah dugaan dia tuh ya. Dekat Indonesia kan susah cari kerja. Jadi Arnis pikir dengan Faisal tuh oke juga kalau Salwa datang sini boleh jaga anak-anak, Arnis boleh kerja. Salwa pun mungkin akan banyak belajar benda lah. Arnis akan ajar English dia ke untuk kebaikan dia, atau dapat gaji lah walaupun tak banyak, tapi oke lah untuk pengalaman dia 1 tahun ini gitu. Pikir macam tu. Masih 50-50 guys. Ni dengan Faisal belum jumpa titik terang yang macam mana ni nak untuk Salwa ni. Oke, yang pasal Salwa ni ada berkenaan dengan pindah kedai. Oke, kita cerita ke Sehah pula, ke kedai kita orang, perniagaan kita orang. Pertama sekali dugaan ini ya, ini dugaan Sehah. Bulan 1 mesin kita orang, mesin giling cireng tu dia mati total. So kita orang nak hantar ke supplier ada dekat Kelantan tu terlalu jauh dan makan masa. Lepas pun ada problem tu kita orang hantar 2 minggu lebih macam tu. Akhirnya Faisal beli dekat Shopee. Lekat kurang, tak tahu roller dia lain bahan dia ke lain besi dia. Mungkin tidak sesuai untuk tepung ubi, mungkin sesuai hanya untuk kari pap saja, sebab bahan kari pap dengan cireng ni kan lain. Mungkinlah ada berfikir macam tu je. Sampai Arnis tadi dekat chat GPT, kenapa roller ni asyik melekat je dengan doh cireng Arnis kan. Katanya sebab metal dia lain lah, apalah macam tu lah. Doh, pasal doh Arnis tak boleh salahkan doh, sebab Arnis dah pakai doh ni 3 ke 4 tahun dan tak ada pernah ada problem. Ya, dengan sabarnya kita orang pakai mesin yang kedua nih, beli daripada Shopee tu. Garanti berapa tahun Anis lupa lah. And then sama juga. Oke, cari supplier yang paling dekat. Faisal nak repair mesin yang pertama tu ada dekat Puchong. So Faisal hantar ke sana sambil survei mesin baru, nak beli baru lagi lah mesin number 3. Oke. So si kedai tu cakap dia tak boleh repair, kena buang je. Sebab apa? Kalau nak repair pun harga half daripada mesin kita beli mesin lah macam tu. Pas tu Kak Sila cakap, jangan buang, suami saya boleh repair. Tu sekarang dekat Kasila. Hari tu Faisal dah bagi duit dengan Kasila, kalau kurang bagi tahu je. Masih dekat Kasila sebab beli alatnya tu, beli motornya tu daripada China. So sampai 15 hari bulan. So lambat jugalah.
Itu. And then Faisal beli baru dekat kedai Pucong tuh mesin yang ketiga. So mesin yang ketiga tuh Faisal beli yang lebih besar, kononnya mungkin disebabkan itu mesin yang kedua tuh terlalu kecil jadi melekat, sama juga melekat guys, yang akhirnya mesin yang ketiga tuh jadi display saja dekat balcony. Jadi kita orang sekarang pakai yang mesin yang kedua yang melekat, hari-hari struggle guys ya, hari-hari struggle sebab doh melekat kena banyak tepung, kalau terlalu banyak tepung doh kita jadi cracking. Aris pun stres gila sampai Aris turun tangan, sampai Aris yang buat sendiri cireng tuh guys ya, sebab kasihanlah staff stres, bos macam mana ini bos, bos macam mana ini. Oke, Ernest dulu buat. Di belakang cireng-cireng yang cantik kejadiannya ada struggle kita orang setiap hari menghadapi doh cireng dengan mesin. Dugaan yang kedua adalah staff kita lari. Aris jarang menyoroti wajah-wajah staff-staff Arnis disebabkan nantilah ya ceritanya. Tak pernah guys, sekarang ini malas, Aris hanya fokus ke makanan saja, nah bawa konten pun makanan. Ada sesetengah company atau owner bisnis tuh yang buat konten dengan staff-staff dia. Pertama sekali kita tak ada masa dekat sini, order hari-hari masuk gitu ya non-stop. Jadi tak ada masa Aris nak buat konten-konten dengan staff-staff, hari-hari pun terkejar-kejar dengan order. Itu reason yang betul-betul Aris tak mau terlalu expose staff-staff Aris, biarlah dia orang bekerja di belakang kamera gitu. Nantilah ya ini ceritanya. Nah, salah satu staff nih yang paling muda, kalau kurang perasan lah, tapi kalau tak perasan tak apa. Hari itu hari Selasa ke Rabu ya kalau tak silap, tanya pasal lumpia. Lumpia kan dia agak cerewet sebab kulit dia tuh kan mudah koyak. Aris dengan Faisal jujurly dengan staff-staff nih rasanya lah tak pernah kasar maki hamun apatah lagi ya, tak pernah. Seboleh-boleh kita nak memanusiakan diorang sebab Anis rasa pun diorang adalah tim family kita orang lah gitu kan, bekerja bersama-sama, tak menganggap dia ni orang lain. Apatah lagi diorang ni kan batch kakak-kakak di atas kita orang. Of course selain diorang staff kita, tim kita, diorang tuh kakak-kakak gitu yang kita kena hormat diorang. Dia paling muda lah, belum kawin tuh di bagian sos lah. Ada hari tuh dia melenting, memang lah sebelum-sebelum ni pun tengok karakter dia pun macam attitude atau cara bercakap dia tuh kurang lah, asik meninggi suara aja gitu. Arnis waktu 1 bulan pertama pun kenapa? Anis pernah tanya dia pasal cireng, dia agak melenting, agak terasa hati juga, cuman Arnis selalu positifkan dulu lah. Oh mungkin budak ni tengah hide ke apa ke, maksudnya mungkin budak ni macam tu je kok, tak sengaja. Tapi bila dengar-dengar cerita daripada yang lain tuh budak tuh memang macam tu lah, adalah ceritanya ya. Hari itu masa dia orang balik tuh dia orang cerita. Nah masa kejadian tuh tengah live, jadi recording tuh ada lagi lah. Anis tanya elok-elok tau, dia melenting. Uish, semua terkejut sebab dalam ruang ni ada Faisal, Arnis, Katati dengan dia lah. Dan pintu terbuka, jadi yang lain pun dengar. Anis cakap, relax, saya tanya je. Kak Anis tanya je, tak marah pun. Lagi sekali dia melenting. Mungkin Faisal dekat situ marah lah kot. Faisal emosi sebab apa benda aku pun tak pernah tengking bini aku. Kau dah kenapa? Kau siapa tengking bini aku? Mungkin lah yang Faisal fikir. Lepas tu Faisal keluar, Aris matikan live lah. Aris pun jadi deg-degan sebab Aris tahu Faisal bila marah macam mana kan. Dia jarang marah guys, dia tak pernah marah. Even staff-staff buat kesalahan, bancu doh salah, rasa tak sedap atau macam mana, Faisal tak pernah marah. Just memaklumi je. Yaudah, dia orang bukan sengaja pun. Lagipun kesalahan ini pun dia orang bukan yang buat 1 minggu sekali ke atau setiap hari. Jadi tak apalah, it's a human error gitu kan. Jadi Aris tuh takut risau gila bila dia keluar macam tu. Ush, apa ni? Briefing. Tak adalah marah, briefing. Dan Faisal pun tak mention ke budak tu je semuanya lah. Kalau ada teguran tu terima. Kalau tak nak kena tegur, jadilah bos je. Faisal cakap macam tu, lebih kurang macam tu lah. And then Faisal masuk. Faisal tak bermaksud nak maki dia, marah dia, halau dia, tak ada guys. Briefing semua. Faisal masuk. Lepas tu kita orang pun bekerja macam biasa. And then Anis nak masak ke dapur. Katati cakap, Anis dia balik. Hah? Terkejut lah, kenapa balik? Padahal kan briefing biasa je, kenapa balik? Semua orang terkejut, dia marah katanya. Cakap apa-apa, ambil beg terus balik. Uish. Lepas tu Faisal lantak dia lah nak balik lah. Aku bukannya halau pun. Dah kenapa balik? Faisal kan jenis
manusia yang tak ada perasaan guys ya. Yang penting ya dia rasa dia buat yang betul gitu kan. Jadi ya udah dia don't care. Pas tuh dia tanya-tanya staff lain, oke ke semua, ada banyak order ke tak, bagian sos siapa yang buat. 2 hari kemudiannya malamnya tuh dia ada chat Arnis, Kak Arnis minta maaf, bos Faisal minta maaf, katanya saya tak bermaksud, saya terima teguran Bang Faisal, bos Faisal dengan Kak Arnis katanya. Dia minta maaf lah, menyesal lah ya dekat chat tuh. Arnis tak tahu nak respon macam mana sampai ke hari ini Arnis tak balas guys. Sebab Arnis rasa dengan Faisal macam ni guys, walaupun kita tak bagi gaji banyak, sebaik atau tak semewah majikan yang lain, tapi rasanya Arnis dengan Faisal tak pernah apa ya, macam dah cuba yang terbaik untuk staff gitu. Jadi bila staff macam tu atau pergi ke tinggalkan kita orang, ya udah silakan gitu. Kita tak pernah halang, kita tak pernah halau. Jadi ya udah nak balik semula dekat kita rasanya kita tak boleh terima. Jadi kesempatan tuh dekat kita tuh hanya satu kali saja. Dia keluar jadi huru hara sikit, pincang sebelah lah sehah production agak slow. Jadi Kak Su yang tadinya bagian cireng isi Anis tarik ke bagian sos, sebab sos penting, sebab sos kan banyak dan kena prepare ada stok. Sementara Faisal nah live TikTok packing tuh biasanya ke budak tuh lah, budak tuh yang siapkan misalnya nak 5 pack, cireng isi nak 20, cireng kriwil nak 50 misalnya macam tuh. Sekarang budak tuh tak ada jadi pincang. So Kak Su lah yang tukar sekarang. Kak Su yang siapkan semua sos, Kak Su yang siapkan packing apa request-request Faisal, dan alhamdulillah sampai ke hari ini Kak Su boleh diandalkan. So kosonglah bagian cireng isi. Cireng isi siapa buat? Saya guys. Jadi Aris turun production dengan Zea menangis berkepit. Tak tahu dia tengah manja macam mana. Gigi dia mungkin tengah keluar. Jadi dia manja asik nangis nak berkepit dengan Anis. Tak boleh tinggal satu langkah pun guys. Korang imagine struggle-nya Anis macam mana time tu. Anis rasa 1 minggu kebelakangan dengan Zea, dengan masak lunch lagi, dengan kena buat cireng isi lagi, dengan Ziad lagi ya. Zia kan sekarang balik pukul 1. Jadi Anis kena siapkan lunch dia, preparekan homework dia, ajar dia sholat, ajar dia mengaji, semua tuh all the time memang busy gila guys. Struggle sampai Arnis akhirnya sakit, nak sakit tapi tak jadi sakit. Sebab apa? Tuntutan situation Anis kena kuat, kena buat kerja juga. Faisal tolong, of course dia tolong, tapi dia pun banyak kerja juga gitu. Jadi kadang-kadang Anis dengan Faisal ni saling menguatkan. Tak apa sayang, nanti kita akan jumpa. Anis post cari staff baru dekat community, kat Facebook, kat mana-mana. Interview keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Ada yang masuk 1 hari tak jadi, ada yang janji-janji nak interview tapi tak datang, ada yang call kacau-kacau je, ada juga banyak macam-macam kita jumpa guys ya. And then sampai lepas lah 1 minggu yang lepas kita orang interview salah satu budak ni, dia ada kelulusan diploma, dia bekerja sebagai teacher dekat salah satu tadika, dia resign, dia tak apa ya, tak pandai mengajar budak-budak. Dia cakap mungkin dia bekerja hanya sebagai apa ya, maksudnya ada kerja dia ada kerja lah macam tu, bukan aku suka budak-budak, aku teacher, aku macam tu, bukan. Diploma boleh ke? Sebab ini kan kerja dapur, lepasan SPM gitu kan. Kalau diploma macam yalah macam terlalu gimana gitu kan kalau kerja dekat dapur nih. Tapi dia nak cuba guys, dia setuju dengan gaji. Akhirnya dia masuk Senin lepas tuh. Sampailah ke hari ini dia masuk guys. Attitude bagus, budaknya pendiam, dia bagian cireng lah sekarang. Dia oke. Tengok hasil kerja dia pun cireng isi semua cantik je, size oke. Tapi disebabkan mesin tuh problem, jadi lambat lah kerja dia sebab nak kena cabut doh daripada mesin, nak kena kerik lagi. Itulah ya. And then apa lagi guys? Dugaan selanjutnya adalah, ada tak tahu ya ini dugaan yang keberapa, korang simak je, korang dengar je. Dugaan selanjutnya adalah Arnis kan kedai di bawah tuh daripada bulan November ya. Yang Arnis hari itu buat vlog dekat YouTube dulu kan. Nah, bawah kontak owner, hantar email dekat MO, banyak gila email yang kita hantar ke MO, tapi MO 1 bulan sekali dia baru balas. Kita push. Faisal datang ke MO baru dia take action, macam susah gila guys. Arnis hari tu pernah cerita dekat IG yang MO kita ni macam mana, sampai kan ada orang yang tolong jawab dekat chat IG. Terima kasih Aka, kalau Aka tengok YouTube ni nanti saya bagi cireng, okay?
Dia cakap, "Arnis ambil je unit dekat bawah tuh." Kenapa? MBBJ tak boleh kacau. Shoplot di bawah kondo ni dia di bawah strata. Apalah dia bagi tahu undang-undang Arnis nombor berapa. Kalau MO menjawab, Arnis pun kena pandai menjawab macam ni. Akak tu siap bagi tahu Arnis, Arnis kena buat apa? Arnis kena cakap macam mana supaya MO tu take action dengan cepat gitu. Kalau shoplot under kondo tuh lebih murah compare dengan shoplot dekat luar. Arnis pun fikir lagi lah menggebu-gebu gitu kan. Oh patutlah si Freshco hari itu bagi murah 3.500, dekat luar sana 6.000, 7.000. That's why kenapa ada yang cakap takkanlah 7.000, 7.000 korang tanyalah kedai-kedai shoplot kat PJC sini sebab apa apartemen ni naik, apartemen sebelah sini pun naik ya. Jadi harga pun makin naik sebab apa demand tinggi. Kan? Jadi shoplot pun naik setelah Aris tahu tak ada MBPJ kacau, harga lagi murah. Aris pun semakin menggebu-gebu, cepatlah bang, apa push MO. Faisal sampai hari itu kita orang gaduh sebab tu. Abang dah buat dah, abang dah turun ke MO dah. MO tu tak nak buat apa-apa, suruh tunggu-tunggu nak buat macam mana gitu kan. Yang waktu mama datang ke sini, Arnis tu berharap masa mama ada dekat sini, kita orang pindah kedai guys. Sebab alhamdulillah masa tu duit ada lagi, selalu ada dekat sini. Nak pindah-pindah ke kedai tu, adalah yang tolong-tolong jagakan Zia atau pegang Zia. Arnis pun boleh tolong-tolong dekat kedai. Fikir tu macam tu lah. Tapi ya Allah punya planning yang terbaik ya Allah gitu kan. Mama balik, kedai tak dapat lagi. Sampailah January, push lagi MO, lepas tu duit pun surut ya. Ini kita jujur-jujur aja. Iyalah duit semakin berkurang sebab apa kan expenses selepas mama dengan Salwa tuh ya banyak kan expensesnya jadi berkali-kali ganda kan di orang duduk sini. Itu tuh jadi masalah. Sebab apa Arnis pikir nantilah kita cari lagi duit pulun lagi macam tuh. Nah, Februari lagi sekali MO tengok oh nak buat fan untuk kitchen apa bla bla bla, si manajernya tuh dengan Faisal tuh pusing-pusing lah kawasan shop lot tuh kan. Settle. Oke, tunggu approval. 2 minggu daripada situ lagi kena tunggu guys ya. Arnis tuh udah tahap geram gila dengan MO. Masa tuh cumannya Faisal selalu meyakinkan Arnis, sayang sekarang nih ikhlas je, terpulang Allah je. Mungkin Allah tahu yang terbaik di hadapan kita nak macam mana nanti gitu kan. Jadi tak payahlah paksa-paksa diri atau keadaan. Allah yang tahu semuanya gitu kan. Faisal cakap. Jadi udah Arnis pun ikhlas lah kalau ada rezeki di bawah ya udah Allah bagi, kalau tak ada mungkin Allah nak bagi kita saving dulu sampai beratus-ratus ribu mungkin nanti ada kedai yang lebih cantik. Ada pikir macam tuh, time-time kita ikhlas ya biasanya Allah bagi. Dah ikhlas dah masa tuh ya, tengah main dengan Zia dekat bawah, Faisal bagi tahu, sayang MO udah balas email. Hah, email apa? Approve katanya. Oh, approve untuk renovation guys. Yang ini approve untuk renovation. Sebab kan ada 3 step yang kena buat. Hose fan, untuk minyak tuh apa sih namanya? Untuk minyak itu kan kalau dekat kedai. Yang ketiga pasang sampah, maintenance katanya, maintenance kedai. Oke, yang itu semuanya kita memang nak buat dah 3 tuh gitu kan. Antara happy dan tak happy guys. Kenapa? Sebab time tuh duit dah tak ada lah tapi sikit. Rasanya kalau kita buka kedai itu macam, wush, ini macam nih guys duit kita sekarang ya. Maksudnya ada tapi wush, memang modal bismillah tuh betul-betul modal bismillah. Orang buka kedai mesti ada duit beratus-ratus K atau paling tak pun 50K ke apa, kita tak ada guys. Jujur aja, kita jujur aja tak ada guys. Kita memang betul-betul modal bismillah. Lepas daripada situ, lepas tahu approve, kita cari kontraktor nah buat renovation kan. Hari itu Arnis udah jumpa, tapi disebabkan semua iPhone Arnis reset, jadinya apa? Hilang semua data dan Anis tak save number kontraktor tuh. Kontraktor tuh Faisal dah ngam dah sebab apa? Attitude sopan, macam terpercaya dan cara cakap pun oke lah itu. Hilang nggak? Jadi apa? Anis kena cari kontraktor semula ya. Cari dekat community, mana recommendation orang katanya bagus. So Anis pun ambil lah chat kontraktor pula. Faisal setiap petang pukul 5 atau pukul 6 dia akan jumpa kontraktor di bawah. Kita orang compare harga, compare betul ke expert atau betul-betul buat-buat ke. Kita kan kena hati-hati dengan duit yang ada nih. Tanah lah kena tipu, tanah lah kena scam. Faisal dulu, padahal Faisal di luar malas Ahnis keluar. Ya.
Mana? Oh, sampai kontraktor kan. Nah, ini juga guys yang penting ya. Kan si owner Freshco nih katanya datin, terlalu banyak duit kok. Jadi macam peduli tak peduli ada orang sewa ke tak sewa. That's why orang jangan heran kalau shoplot dekat bawah kondo kita orang nih kosong je. Mungkin ownernya tuh tak peduli gitu guys. Ada orang nak sewa pun don't care gitu. Lepas tuh jadi kita tuh dealnya waktu ada yang bagi harga 3.500 tuh lelaki dekat Freshco lah cashier ya. Katanya itu menantunya atau anaknya sayang? Menantunya, calon menantu ya. Tolong Faisal untuk WhatsApp si lelaki cashier tuh lah. Lelaki cashier tuh jawab, berurusan dengan Brahma aja, wanita Indian cashier dekat Freshco. So dapatlah kontak WhatsApp dan alhamdulillahnya Brahma nih pas respon. Jadi chat katanya harganya 4.200 guys. Naik mana Arnis tak peningnya dengan Faisal masa tuh. Ya Allah, biar betul nih Aris teruslah angin kan cuma tanyalah betul-betul sekejap 3.500 sekejap 4.200 yang mana yang satu betul pun tantah dia markup kita kan jadi seuzon ya saya cakap oh kena jumpa Brahma lah besok dekat Freshco oke besoknya dia jumpa katanya kena sign apa sign agreement gitu gitulah pokoknya. You nak custom tinta. Mm-mm. Satu kaki lebih kurang segini ya. Sekejap ya discuss dulu guys. So kita buat 5 kaki je yang tinta. Jangan terlalu besar juga kan untuk sehahnya aja kan. Ya. Mana si logo sehahan ini. Buat logo besar ke? Tak payah. Dia macam oke, yang untuk si tinted yang transparan tuh macam si DHL buat untuk menghalang bawah aja kan. And then nanti di atasnya tuh supaya tak kosong sangat dan supaya estetik, kita buat si logo sehani tit gitu panjang kayak polis line. Itu untuk macam polis lain di atas gitu untuk lasnya di atas jadi tapi sehah gitu bayang deh banyak benda yang kita pikir signboard lah lesson lah menu kita nanti nak letak sebab tak boleh letak apa tuh ini nih gimana nak iklan nanti kalau kosong sangat mungkin si tintanya tuh setinggi abang je. Setinggi DHL tadi aku tunjuk, abang nih sesuai. You ingat tak? Oke tadi sampai mana? Sampai harga unit ya. Shoplot tuh harganya awal-awal 3.500. Rahma tuh cakap 4.200. Aris macam, hah? Biar betik. Pas aneh pun cakap dengan Faisal, tawar lah please. Takkanlah 4.200. Tapi Faisal mengusahakan tawar sampai akhirnya kita dapat 4.000. Dengan Arni sih, Arni pun hati mengatakan walaupun 4.000 kita mesti akan ambil juga. Kalau compare dengan dekat luar sana kan udah 5.000, 6.000, 7.000. Arni tengok kelebihannya lah dekat sini tak ada jiran. Kot kalau dekat shop lot lain kan pasal jiran pun kalau dapat jiran yang bersih yang baik pun satu rezeki kalau tak boleh gaduh gitu. Ketiga Arnis pikir kalau ada apa-apa atau Faisal nak rehat ke naik ke atas kan tinggal turun lift dia atau Arnis pun sama kan tinggal turun lift. Yang keempatnya luas gitu dan pasal MBPJ itulah Faisal memang plan kalau bawah 5.000 kita masih still ambil juga lah tuh Brahma tuh update nanti katanya kalau untuk sign agreement update lah and then tadi pagi dia bagi tahu jumpa saya pukul 7 dekat bawah sebetulnya Aris nak bawa Zia pergi ke playground dah bawa ke playground dah tapi hujan jadi kita orang main kat lobby makin lebat styrofoam datang terbang kita orang jadi duduk di bawah Faisal cakap alang-alang dah nak pukul 7 nih nak jumpa dengan Brahma tu lah. So okey lah kita jumpa. Ya Allah korang tahu tak perasaan Arnis masa dia orang jumpa tuh. Tapi Brahma tuh baik gila guys ya. Yang tadi tuh first time kita orang masuk ke dalam kedai itulah dibukakan kunci kan sebelum ni kan kita hanya tengok daripada luar gitu. Lepas tu Aris record lah. Hai dia cakap gitu. I selalu tanya mana your wife. Saya ada je dekat atas. Baiklah friendly gitu kan si Brahma. Kalau bincang nak sign buka form apa semua dekat meja sana tu. Korang tahu tak perasaan Arnis? Arnis zikir, Arnis sholawat nonstop. Arnis tuh berdoa. Ya Allah kalau ini betul adalah rezeki family kita orang mudahkanlah di setiap langkah setiap harinya setakut korang jujur dengan duit yang ada nih kedepannya tuh macam mana yakin rezeki Allah tuh akan ada aja lagi bila orang cakap tuh alah Arnis ini senang je jual apa saja laku lagi-lagi dah banyak customer gitu kan
tak juga orang, sebab macam ni lah, TikTok kena violation, susah orang gitu, struggle juga lah. Dah di depan mata, takkanlah tangguh lagi. Yang buatkan Arnis stres gila, lagi-lagi di antara tadi problem-problem dugaan-dugaan tadi tuh ada lagi satu guys ya. Ada 2 customer yang buatkan Arnis muak gila. Siapa yang follow Arnis ada cerita dah nih. Yang pertama sekali, customer nih beli makanan, kurir buat hal, kurir ya, dia pun cakap produk bagus, sedap, tapi kurir buat hal. Dia bagi rating 2 dekat Cireng isi ayam dan kita kena violation disebabkan customer tuh orang. 2 minggu kita tak boleh live korang. Even boleh live pun TikTok tak push FYP. Yang tengok 012. That's why siapa yang join live kita orang mesti korang rasa kasihan dengan kita orang. Yang view 012 walaupun Anis berjam-jam live, Anis tunjuk ini itu, buat marketing ini tuh tak naik-naik korang. Betapa Anis stresnya. Yang kedua, customer bongok lagi datang, Anis kesal ya. Dia beli, lepas tu rating guna ayat konoha lah, kasar lah, mana Anis tak melentingnya korang. Kalau korang rajin sedikit boleh scroll lah dekat TikTok, Anis dah post ya 2 customer nih. Ya Allah Robi, Anis kesal gila, mental betul-betul. Anis dah cakap dengan Faisal, kalau nanti kita dah stabil, aku rasa nak healing ke tempat yang Arnis tak pernah pergi. Betul-betul rasa nak balas semua keletihan hari ini tuh. Ya, kenapa orang tuh menyusahkan gitu disebabkan kebodohan dia. TikTok ada jadi kena violation dan sel yang masuk berapa? Kurang. Imagine, tak ada duit masuk. Sementara kita nak pindah kedai, nak pulun, nak kumpul duit kau-kau sebab nak pindah kedai, dah depan mata dah. Kedai depan mata dah. Owner dah bagi dah. RSM daripada November dah depan mata dah. Tinggal pindah je sekarang ni. Tiba-tiba kena violation disebabkan kebodohan customer tu. Duit tak masuk. Oh, kesal tuh aneh tuh orang. Jadi tadi ya Allah aku percaya gitu ya rezeki daripada Allah. Cuman Anis berdoa tuh dimudahkan, dibagi rezeki yang lebih lagi sebab betul-betul kita nih tak ambil loan, tak ada suntikan duit, tak ada investor daripada siapa-siapa. Arnis dengan Faisal modal lah wala dan bismillah ya, pindah nih lagi-lagi sekarang duit kita macam ni je dengan compare kontraktor yang murah mana Arnis ambil gitu kan. Belum lagi Faisal tadi update, korang dengar sendiri Arnis kurang berapa paham, dan tadi pun kita orang sembang baru setengah-setengah. Yang tadinya 3+1 kan kalau deposit shop lot atau rumah tuh kan macam tuh, ini jadi tambah 1 jadi 4+1 apa 4+1 katanya, untuk apalah harus tak paham lah nantilah. Jadi maksudnya budget kita untuk deposit tuh 12.000 sekarang jadi 16.000. Korang imagine 16.000 one shot kita keluar tadi tuh ya. Itu yang ada tadi nangis dekat sana tuh takut korang, tapi Faisal cakap nih semua dugaan kena lalui juga dan demi kebaikan semua. Salah satu Arnis nak sangat pindah tuh, korang kena tahu bukan saja-saja nak pindah dapat pujian, wah dah ada kedai, wah biasanya macam tuh kan, padahal beban tuh semakin berat kalau kita pindah kedai kan. Bukan korang, balik lagi untuk anak-anak Arnis, keselesaan anak-anak Arnis supaya Zea tak duduk dalam bilik saja. Sebab kalau dah pindah nanti rumah ini akan menjadi rumah, bilik ini akan menjadi bilik Ziad, bilik anak-anak. Betul. Ya, yang kedua keselesaan untuk staff-staff juga. Di orang ini sekarang ini kan sampai ke balkoni buat kerja, sampai ke grill buat kerja Kak Nur pun ya. Kalau kita pindah masing-masing ada meja lebih selesa, lebih luas. Betul? Yang ketiga ready to eat, kadang-kadang customer nak pukul 1 disebabkan kompor penuh, tengah masak ayam, tengah masak cili, sorry ya pukul 1 penuh, ada pukul 3 kan kasihan, jadi menghold sales juga lah. Jadi kalau kita nanti pindah, kompor dah banyak, anytime customer boleh ready to eat, silahkan gitu. Ya tadi itu privacy lah ya, kita saling menguatkan satu sama lain. Faisal cakap jangan risau, jangan overthinking, kita berusaha berdoa saja, insya Allah ada rezeki gitu. Kalau dalam satu masa ujian datang macam ni, sekali datang ya Allah macam sakit kepala korang, ada sakit kepala dari pada semalam, tak lalu makan.
kena saya tekan satu-satu gitu. Belum lagi Aris pikir pasal balik kampung. Udah discuss dengan Faiz, dengan Salwa. Kalau Salwa datang sini, dia ambil single entry yang 3 bulan. Sementara Anis ada masa cuti panjang soal Zia hari raya Idul Adha aja. Idul Fitri macam mana? Nak balik macam mana? Itu pun nanti netizen atau orang mesti mempertanyakan, kenapa tak balik Kedah? Kenapa tak balik Indo? Nanti hari raya atau hari raya Adha. Korang duit kita habis. Seriously ya, kita ada baki berapa ringgit je lagi ya. Kalau kita pindah, kalau kita pindah duit kita memang negatif. Macam mana kita nak balik? Even balik Kedah pun tak lepas guys. Arnis dengan Faisal memang get ready dah. Kita orang duduk rumah aja hari raya tak apa. Ya paling bawa anak-anak jalan yang dekat-dekat je lah. Tapi untuk balik kampung, tak Anis kirakan kos nak balik Indonesia kena ada 15K. Sebab kita orang 4 beranak sekarang. Pergi balik, belum jajan, belum expenses dekat sana. Balik Kedah pun ribu-ribu juga guys. Ya. Tapi family kita orang faham je. Yang tak faham tu kadang-kadang orang luar dekat sana lah. Tak balik, bla bla bla. Padahal dia orang tak tahu kasut kita ni macam mana sekarang. Kita tengah struggle macam mana sekarang. Ya, hanya Allah dan kita orang je yang tahu. Berapa ringgit je lagi dalam account bank. Korang support kita orang beli kira banyak-banyak ya guys ya, supaya Arnis boleh saving semula, boleh stabilkan lagi keuangan ya, nama pun struggle guys ya. Janji ada untuk gaji staff lah, janji ada duit untuk beli barang dan rolling hari-hari, itu pun dah syukur alhamdulillah. Ya mana tahu nanti lebih dijayakan lagi oleh Allah. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah kalau macam tuh. Di tahun ini Ziad hanya ada cuti panjang tuh hari raya Adha dengan akhir tahun. Jadi kalau Arnis tak balik hari raya Adha, mungkin Arnis boleh balik akhir tahun nantilah, sebab yang akhir tahun tuh hampir 1 bulan macam tuh, 3 minggu lebih lah Ziad cuti guys. Ya tapi lambat lagi. Ya sementara Arnis hari itu udah video call dengan nenek yang balik ya raya tuh, macam mana pula guys. Sementara dekat sini kita orang baru pindah kedai, tak tahu lah guys macam mana nanti. Korang doakan semoga dipermudah. And by the way, yang happy-nya, yang bagusnya kita orang dapat free 1 bulan untuk renovation. Jadi nanti owner tuh bagi free 1 bulan untuk renovation. March tuh kita orang barulah boleh duduk macam tuh. Selama renovation 1 bulan free saja, tak bayar gitu guys. Happy alhamdulillah. Oke lah, itu pun boleh lah ya. Harap orang kontraktor tuh jujur, boleh kerja baik, bagus. Korang jangan expectation kita orang nak buka kedai yang wah kan, enggak. Enggak ada duit. Enggak ada duit guys. Kita nak buat biasa-biasa aja, yang penting ada kitchen, yang penting safety, yang penting selesa untuk staff-staff, yang penting pindah je dulu ada tempat yang selesa untuk production. Lain-lain nanti kita akan menyusul insyaallah ya, insyaallah. So sudah pukul berapa ini guys? Sudah pukul 12 ya. 1 jam lebih juga saya bercakap dekat sini. Violation tuh sampai tanggal 15 hari bulan. Ya Allah sakit kepala. Arnis tak tahu nak buat apa nih. Ada 1 minggu lebih je lagi. Arnis nak live pun tak function. Nak buat marketing ini itu. Arnis dah buat dah tapi tak function. Orang tak jalan. Tak FYP. View pun stuck dekat situ. Hari-hari live dekat sini, dekat luar, production, event yang tak pernah shoot stuff, sekarang ini shoot stuff gitu kan, supaya tak boring, menarik perhatian orang time live. Tapi tak function juga, tak tahu lah orang. Sampai sakit kepala. Hari ini Anis nangis dengan Faisal yang Allah rasanya give up. Allah tuh bagi jodoh tuh adil. Anis kan jenis overthinking, tak relax lah ya kalau ada problem. Faisal tenangkan Anis, Allah tuh bagi ujian, mungkin kita nak naik level lagi. Lepas tuh Allah slowkan order. Sekarang kan order jadi slow disebabkan violation tuh. Mungkin Allah nak kita rehat, nak kita settlekan tas-tas yang belum kita settle. Contohnya basuh akuarium. Orang boleh nampak sampai hijau berlumut itu akuarium Faisal ya. Sebab apa? Busy gila ya amat. Dari awal dia orang beli akuarium, Aris tanya adakah masa korang nak take care si ikan tuh. Tengok, daripada 5 ikan sekarang tinggal 2 ikan lagi, yang 3 tuh mampus korang. Aris cakap gila juga Allah nak suruh kita rehat, Allah nak kita settlekan tas-tas yang lain. Contohnya nak pergi buat paspor Zea kan, time-time macam ni lah Faisal boleh lari sana sini. Suruh Faisal bersihkan akuarium tuh. Kalau busy mana sempat guys. Tapi kalau slow order macam ni, packing parcel pukul 3 dah settle dah. Jadi tuh ada masa petang tuh. Tengok
Besok kan hari-hari Faisal pun kurang tidur. Jadi macam 2 hari ini petang-petang tuh dia tidur, top up jam tidur dia lah gitu. So, tak tahu lah orang terkilan dengan customer tuh sampai hati macam tuh. Ada cakap dengan Faisal, kenapa orang tuh jahat dan Faisal tepuk pundak Anis tadi. Sayang, kita nih akan jumpa lagi orang-orang yang lebih jahat lagi di hadapan. Lagi kita nih di dunia bisnis kan, macam-macam perangai kita akan jumpa. So kena get ready, mental kena siap. Sehah masih berdiri ya, sebab ada Faisal guys. Kalau yang berdiri Arnis saja mungkin Sehah dah 2 tahun je. That's why waktu dulu Arnis seorang, tak ada mood, tutup kedai. 1 minggu 2 kali je, 2 hari je niaga. Tapi sekarang nih disebabkan ya kita pun dah penghasilan tuh dekat sini saja kan sekarang nih YouTube affiliate tuh jangan kira itu duit saya. Udah ada komitmen yang betul-betul harus dibayar ya, expenses pun banyak. Jadi yaudah kita apapun yang terjadi selama tidak merugikan orang lain, selama tidak mengacau orang lain, kita jalan terus. Apapun korang doakan kita orang ya, itu saja update kehidupan kita. Kalau ada masa, ada tenaga, Anis nak buat vlog lagi nanti ya. Mungkin pagi-pagi ke korang tak tengok lagi kan Anis masak bekal apa untuk Zian ke apa. Tengok tuh tudungku udah macam ni. Anis dah rehat guys. Lumayan tuh. Pukul 12. Kena bangun subuh. 4:30 kena bangun. Buat bekal. Kayak ini sedikit plong. Boleh bercerita dengan korang. Boleh dah deposit kedai lahau lah sahaja. Kita orang tak bagi tahu family kita orang kat kampung, just berdua saja. Terima kasih yang sudah mendoakan, yang sudah support kita orang yang selalu beli makanan Arnis. Yang tak ada keyakinan nak membeli, ragu air tangan Konoha nih, jangan beli ya guys ya. Jangan tiba-tiba membeli pas itu kecam makanan saya. Saya tak suka. Saya doakan orang-orang yang berniat zolim terhadap Arnis dan family, Allah bagi azab di dunia ini juga. Bye bye, assalamualaikum.